Pathian in Abraham a kawh tikah khan Semtirnak bung 12 cang 3nak ah, "Nangmah ruangah leitlun mi hmuahhmuah ka thluasuah hai ding," tiah thu a tiam a kam a si. Pathian in Abraham kha midang hrangih thluasuah phurtu dingah a ko. Na umnak, na thlennak, na hnaṭuan le tuahmi tinkim ah midang hrang thluasuah phurtu, thluasuah thlentu si aw. Ziangahtile Pathian in thluasuahnak phurtu si dingah in ko. Pathian in Abraham khal thluasuahnak phurtu si dingah a ko. Pathian in Israel miphun khal leilung tlun pumpi hrangah thluasuahnak phurtu si dingah a ko. Joseph cu a sungkua, a nu le pa, a u le nau, khua le ram, miphun le Egypt rampi tiang thluasuahnak phurtu ah a cang. Asilen, ziangtin cuih thluasuah phurtu cu na si thei ding? Jesuh hnen ih mi na hruainak hmangin na si thei. Pathian thutak na nunpinak hmangin na si thei. Na neihmi caan midang na peknak hmangin midang hrang thluasuah phurtu na si thei. Na neihmi thluasuah malsawmnak midang siang zet ih na hlawmnak hmangin midang hrangah thluasuah phurtu na si thei. Midang na ti thei dan dan ih na bomnak hmangin le midang zawn na ruahnak le duhsaknak hmang pawl tla in midang hrangah thluasuah phurtu na si thei. Curuangah caan ṭha na neih lai ah midang hrangah siatnak thlentu si loin thluasuahnak thlentu, thluasuahnak phurtu si ringring dingah Pathian in a lo duh si.